Sarap to, ma'am. Ayan, ayan. Bagong luto yan, ma'am, kaninang umaga. Magkano naman yan, ya? Ano lang po, 10 pieces po, 50 pesos lang po. Bagong luto yan kaninang umaga, ma'am. Bagong luto yan kaninang umaga, ma'am. Bagong luto yan kaninang umaga, ma'am. Masarap po yan. Masarap? Masarap po talaga yan, ma'am. Bili na po kayo, ma'am. Hindi lang puro sarap, ma'am. Bili naman kayo. Grabe. Tupig, tupig, tupig. Tupig, tupig. Strawberry, tupig, tupig. Bargain, bargain, bargain. Pauwi na ako, pauwi na. Strawberry, tupig, sir. Sir, pauwi na ako, sir. Bargain, bargain, oh. Strawberry, tupig. 50 pesos lang po ang 10. 10 piraso. Strawberry, tupig. Tupig, tupig. Tupig, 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 ma'am. Ma'am, tupig, ma'am. Tupig po. Strawberry, ma'am. Tikman nyo, ma'am. Free taste po tayo, free taste. Ito, ma'am. Free taste, ma'am. Masarap to, ma'am. Ayan, ayan. Bagong luto yan, ma'am, kaninang umaga. Magkano naman yan, ya? Ano lang po, 10 pieces po, 50 pesos lang po. Bagong luto yan kaninang umaga, ma'am. Masarap po yan. Masarap? Masarap po talaga yan, ma'am. Bili na po kayo, ma'am. Hindi lang puro sarap, ma'am. Bili naman kayo. Grabe. Ma'am, bili naman kayo. 10 piso lang, ma'am. 10 piraso, ma'am. 50 pesos. 2, 4, 6, 8, 10. Kunin mo na kaya, ma'am. Napakakuripot naman, ma'am. Nasaan na yung ano? Walang discount? Ma'am, grabe ka na, ma'am. Napakakuripot. Kanina pa ako dito, wala pa na pagbebentahan mo. Tapos di-discountan pa kita, ma'am. Okay na to, ma'am. 50 pesos lang. Kung ganda-ganda mo pa naman. Tapos, sana yung strawberry mo? ito, ma'am, strawberry. O, yan, o. Yung tupig, ang strawberry, flavor niya ay strawberry yung akala ko tupig. may strawberry. Ma'am, talaga pinagluloko mo ako, ma'am. Akala ko kasi may strawberry. Ay, sa likod, ma'am. Pero ibang presyo yan, ma'am. Ayan. Marami dyan, ma'am. Pero ito, flavor niya, strawberry. Magkano lahat yan? 50. Lahat to, ma'am. Ibigay ko na lang sa'yo, ma'am. 300, ma'am. 300 pesos. 300? Oo. Hindi pwedeng 150 na lang. Kuripot naman ni ma'am. Ang hirap-hirap magluto ng Pauwi ka naman. Oo, kaya nga, ma'am. Pauwi na nga ako. Masyado mo naman kinukuriputan, ma'am. 300 lang, ma'am. Pauwi. Kunin mo na galot. Kunin mo na. Ito, ma'am. Serte-serte ka naman. Ang dalaga na. Hindi strawberry. Ma'am, wala na po. Wag na po kayo bumili. Ma'am, wala na po. Wag na po kayo bumili. Ubus na po. Bumili na po na. Ma'am, bayad nyo muna, ma'am. Bayad? Ito. Sige na. Bayad mo na, ma'am. Sakli. Yaman ah. Ano, barya.